e hoa here mā, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei, māuruuru ā i tō tātou Atua, i roto i teie fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, mahana hopeʻa atoʻa teie nō tātou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, e tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē mahana tāpati ʻāpī faʻahou ā tā te Atua i vaiiho mai nō tātou. Nō reira, ʻia ora na paʻi ʻoutou, ʻoutou e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻoutou i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa ānei ʻoutou i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, ʻaore rā tē tere haere ra ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou pereʻoʻo, e faʻaroʻo noa mai ai i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi paraparauraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai, haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e tā ʻoutou tiʻaturiraʻa i teie Atua mana hope tō tātou. ʻOutou i niʻa mataʻi nei, tō raro mataʻi, e tō te Huaʻa Pae mā, tae roa atu i te pae Tuamotu, e Maʻareva mā, tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, i te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu nei teie parau mau tā tō tātou Atua, teie ʻevaneria mure ʻore. ʻIa ora na maitaʻi tātou i teie fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira i teie poʻipoʻi, teie ia tō tātou tuahine Ana, tuahine Ana, ʻia ora na maitaʻi atoʻa ʻo ʻoe i ʻāmui faʻahou mai ia tātou i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou haʻapurororaʻa i te parau mau o te ʻevaneria mure ʻore a tō tātou Atua, e aha atu e huru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na, maitaʻi roa. Nō te mea, mau tiʻa te parau tā te Atua e hōroʻa faʻahou mai ia tātou, nehenehe faʻahou ā tātou e ʻāparau i niʻa iho. Māuruuru ʻo ʻoutou i mātaʻitaʻi mai ra ia mātou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi tuahine Ana. I roto pū atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tō tātou atoʻa ia taeaʻe Anselme. ʻIa ora na taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, tātou i teie tahua haʻapurororaʻa, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, mau hoa atoʻa, e toro mai ra i tō ʻoutou mau tariʻa, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi, e ʻia tauturu mai i tāna parau mau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite e aha te ʻōpuaraʻa tā te Atua e fafau mai nō tātou te taʻata nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā, tātou atoʻa e fārerei ra i teie poʻipoʻi ʻāpī, hou tātou e haere roa atu i mua, faʻahaʻamanaʻo noa ana vau ia tātou i tā tātou nūmera niuniu, 40 45 559 e te 60, 40 45 59 e te 60, e mai te peu tē vai ra te tahi mau manaʻo tā ʻoutou hinaʻaro ra e niuniu mai, faʻatae mai ʻoutou i niʻa iho i teie nūmera niuniu. E mai te peu tē vai ra tā tātou mau roro uira, e mātaʻitaʻi mai ra tātou i te faʻanahoraʻa, e manaʻo tā ʻoutou hinaʻaro ra e paraparau, e manaʻo faʻaitoitoraʻa ānei, ʻaore rā e uiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro ra e te ui mai, i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma tāʻatoʻa tā tātou i rātere mai, nehenehe atoʻa ia tātou e pāpaʻi mai, i niʻa iho i te ʻapi Facebook, ʻaore rā YouTube, Centre Média Adventiste. Terā riʻi ia te tahi mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, tātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Nō te haere roa atu ā tātou i mua i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe vau i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe tei ʻite aroha i te hāmani maitaʻi, nō reira ʻua tāmau ʻoe i te paraparau noa mai ia mātou i te taʻata nei, mai roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa nō mātou i teie mahana nei, e nō reira tē vai nei tā ʻoe parau faʻaara hinaʻaro e faʻatae ia mātou taʻatoʻa te taʻata e vai ra, e ora nei. E taua parau ra, e parau faufaʻa rahi ia nō te mea ʻo te ʻevaneria mure ʻore ia. Parau nō te ʻevaneria, e parau ʻoaʻoa ia, nō te hōʻē fā tā te Atua e ʻōpua nō mātou, nō tātou te taʻata nei, ʻoia hoʻi te parau nō te ora mure ʻore. Nō reira, hou mātou heheu ai i teie nei tuatāpaparaʻa, e ani tāparu mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe i fafau mai, e nāna e haʻapiʻi, nāna e arataʻi, e aʻo mai ia mātou i tā ʻoe na parau mau. I te aroha mai ra i tā mātou pure, e haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa e faʻaroʻo mai ra. ʻIa faufaʻa atoʻahia mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe. I roto i te iʻoa o Ietu, ani tāparu ia mātou i teie nei pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, e tuʻuraʻa i te faʻanahoraʻa atoʻa i roto i te rima o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo i tāna parau, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou i teie mahana ʻāpī ia. Nō reira, e hou tātou haere mai ai i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ʻāpī. Tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻahaʻamanaʻo ai ia tātou i roto i tā tātou tumu parau rahi nō teie hepetoma tāʻatoʻa, maoti rā, te ʻevaneria mure ʻore. Terā tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa e tae mai ai i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō teie ʻevaneria mure ʻore, e tāʻu atoʻa ia e hinaʻaro nei e ani i tō tātou taeaʻe Anselme, tae noa atu i te tuahine Ana, ʻia faʻahaʻamanaʻo mai te mau tumu parau tā tātou i ʻōmua mai i te hepetoma tāʻatoʻa, te tahi pūʻohuraʻa nō te mau parau atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai i te hepetoma, e nehenehe ānei ʻōrua e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo. ʻOia, māuruuru, Nevada. ʻOia, te parau rahi nō te hepetoma i rāterehia mai, roto i te parau ia te ʻevaneria mure ʻore. ʻAore rā, roto i te faʻahitiraʻa, roto i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6, te parau ra, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. ʻEvaneria mure ʻore, ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, te hōʻē ia ʻohipa e vai tāmau ʻoia, ʻaita tōna e tauiraʻa, ʻaita tōna e faʻahuruʻēraʻa, mai te ʻōmuaraʻa mai te parau o te ʻevaneria i roto i te parau nā te Atua, e vai taua ʻevaneria ra, e tae roa atu i te hopeʻa, ʻia tupu te parau tā te Atua i vaiiho mai. Teie nei te parau nō te ʻevaneria mure ʻore, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua, te Pīpīria, te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou, te ʻohipa tā Ietu i rave nō te taʻata hara nei. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia fānaʻo faʻahou i te ora i pihaʻi iho, ʻaore rā ʻia hoʻi mai i pihaʻi iho i te Atua Metua ra. E te ʻohipa tā Ietu atoʻa ia i rave. E aha te parau o te ʻevaneria mure ʻore? Te haereʻa, te tereraʻa i te oraraʻa o Ietu, e tae roa atu i niʻa i tōna pohe, i niʻa i te tātauro. Te reira te vāhi faufaʻahia ai te taʻata hara, e tō te ao atoʻa nei. ʻAhiri Ietu ʻaita i pohe i niʻa i te tātauro, nā vai tātou e faʻaora? E mea rahi te mau pāpaʻiraʻa, e faʻahiʻo noa te pāpaʻiraʻa a Petero, mai te mea ra, ʻaita tātou, tā tātou hara, nō te ʻaufauraʻa te utuʻa o teie hara, tāʻu i rave. E ʻere nāʻu iho i ʻaufau te reira, i te tino moni ānei, e te parau atoʻa ra o Petero ē, ʻaita paʻi i ʻaufauhia i te moni e te ʻārio. Mea faufaʻa ʻore te reira, e materiare noa. ʻUa ʻaufauhia rā tā tātou utuʻa hara, nā roto i te toto taoʻa rahi o Ietu, i tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro. E parau manaʻonaʻo, nō te mea ʻua pohe Ietu, mai tā tātou ra i hiʻo mai i te hepetoma nei, maoti rā, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu mai te pohe mai. E te reira te mana o te Atua. I tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai, te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō reira, te taime tātou e pohe ai, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻaita e tuatāpaparaʻa, ʻaita e tātarahaparaʻa, ʻaita e feruriraʻa faʻahou ē, nāfea rā te parau nō te ora. Te taime tē ora nei ā tātou, te taime nehenehe tātou e paraparau, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo mai, nehenehe tātou e mātaʻitaʻi i te tahi, te tahi, e taime e faʻaotiraʻa teie nā tātou, ʻo vai tā tātou e auraro, ʻo vai tā tātou e peʻe, e ʻaita atu ia pāhonoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou pāʻatoʻa, e ʻere nā te ʻĒtārētia te pāhonoraʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu Metia. E i roto i te ʻOhipa pene 4 i te ʻīrava 12 ia, tē parau mai te ʻēra o Pauro, ʻaita hōʻē iʻoa i hōroʻahia mai nō tātou i raro aʻe i teie nei raʻi, e noaʻa ai tātou te ora mure ʻore, e maori rā te iʻoa o Ietu. Nō reira, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, ʻaita rā te ʻevaneria i oti roa atu ra. ʻAita, tae atu ra i tōna hopeʻa. E hope ʻoia te taime e hoʻi mai ai Ietu, nō te faʻatupuraʻa i te mau parau faufaʻa atoʻa, tei tuʻuhia mai i roto i te parau nā te Atua. Nō reira, tā tātou tūtavaraʻa, ʻaore, tā tātou e haʻa nei, maori rā, ʻia auraro, ʻia faʻatura i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe, nā roto i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e noaʻa ai te ora mure ʻore. Nō te mea, ʻaita Ietu, ʻaita e ora mure ʻore. Parau Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora, ʻaita e tae atu i tōʻu Metua ra, maori rā, nā roto iāna. ʻO Ietu anaʻe tō tātou tiʻaraʻa. Teie taua ʻevaneria mure ʻore, ʻua paraparau rahi mai tātou te reira i roto i teie hepetoma tāʻatoʻa, ʻua haʻamauhia tō tātou manaʻo, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa iho ia Ietu, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou. ʻEvaneria mure ʻore, te tuahine Ana, ʻua tāʻotiʻahia ānei te parau nō teie ʻevaneria, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Māuruuru maitaʻi, māuruuru teie uiraʻa, teie ʻevaneria mure ʻore, ʻaita tōna ʻōtiʻaraʻa. Tei te taʻata ra te māʻitiraʻa i teie nei ʻevaneria, ʻia nehenehe rātou ʻia ora. Nō te mea pauroa te mau manaʻo e parauhia mai ra e te taeaʻe, ʻua pauroa te ʻua paurohia atu. Te reira noa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻia poro haere ia te ʻevaneria e ʻati noa aʻe i teie nei ao, i te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, ensemble, te mau nūnaʻa atoʻa, terā e tōna auraʻa, ʻaita teie ʻevaneria i faʻaea noa atu i te vāhi nō reira mai ʻōna, e ʻua tae roa mai te ʻevaneria i ō tātou nei, i Pōrīnetia Farāni nei, ʻāfaʻihia mai e te tahi mau mitionare, e tā tātou e haʻamāuruuru atoʻa ra ia rātou. Nō te mea mea tonohia mai rātou e te Atua, e ʻāfaʻi mai te reira ʻevaneria i ō tātou nei, haere ai terā, tē ora noa ra ia tātou i roto i terā faʻanahoraʻa, e parau paʻi tātou e oraraʻa ʻētene, te reira tau, ā? E nō reira, ʻua tae mai te reira ʻevaneria i ō tātou nei, e tā tātou ia e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, tē ʻite ra tātou i te parau nō te mana hope o tō tātou Atua, e ʻite terā parau tāna paʻi e faʻahiti e, ʻia porohia i Iutea, i Ierutarema, e hia atu, ʻaita ʻōna i mau noa atu i Iutea mā, ʻaore rā i Tamaria mā, ʻua tere roa mai te reira ʻevaneria, mai tāna hoʻi parau, e tae roa atu i te hopeʻa teie nei ao. Te taʻatoʻaraʻa tātou, ʻaita terā ʻevaneria i vai noa i te hōʻē vāhi, i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera ānei, rātou i poro i te reira ʻevaneria i tō rātou ra tau, ʻua tae roa mai rā te reira ʻevaneria i ō tātou atoʻa i te mahana i Pōrīnetia nei, te vāhi faufaʻa ia, nō te mea ʻaita te parau a te Atua i parau noa e ʻaita tōna, ʻaita paʻi e pāhonoraʻa i muri mai, ā, ʻaita ʻōna i vai noa atu i te vāhi tā te Atua e parau. ʻUa parau te Atua, e ʻua tupu te mau mea atoʻa tā te Atua e parau, e nō reira ia tātou e fānaʻo atoʻa i te mahana, i te ʻevaneria parau mau, te ʻevaneria mure ʻore tā te Atua e vaiiho mai nō tātou, e maitaʻi atoʻa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Amen. Ara. E nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau i teie mahana, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, hōʻē haupupu mitionare. E aha te auraʻa o teie parau, tāmata tātou e ʻōmuaraʻa parau nā tātou i teie poʻipoʻi, e taiʻo atu vau i te tahi parau e tei hōroʻahia mai i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou. Nō te haʻamataraʻa i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, hōʻē haupupu mitionare. Tē nā ʻō ra, nā roto i te hōʻē tuatāpaparaʻa tano e te hōhonu o te Pīpīria, ʻua rahi atu te māramarama o te mau ʻAtevenite mātāmua i te auraʻa o teie mau parau poro. ʻUa hiroʻa ihora rātou ē, e parau poro tā te Atua tei faʻaauhia nō teie uʻi. E parau faʻaara rū tei au ʻia porohia i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, nō te faʻaineine i te hōʻē ao, nō te hoʻiraʻa mai o te Mesia. ʻUa riro te mau parau poro a nā merahi e toru, ei tumu nō te mau ʻohipa mitionare a te mau ʻAtevenite mahana hitu, mai tō rātou ā haʻamataraʻa mai. I te matahiti 1874, ʻua tono te pū rahi i tāna mitionare mātāmua roa i ʻEuropa. ʻUa piʻi ʻo White vahine ia John Andrews, te taʻata ʻaravihi roa aʻe i rotopū ia mātou, ʻoia hoʻi tō rātou ra tau. Hau te hitu reo tā Andrews i ʻite i te parau. Mea mau ʻāʻau iāna te mau faufaʻa ʻāpī, te parau nō te Pīpīria i te faufaʻa ʻāpī. E nehenehe ʻoia e taiʻo i te taʻatoʻaraʻa o taua faufaʻa ʻāpī, e hōʻē tuhaʻa rahi o te faufaʻa tahito. E ʻaivānaʻa māramarama ʻoia, e taʻata pāpaʻi puta tuiroʻo, e taʻata pūai aʻo, e ʻorometua ʻaravihi i te haʻapiʻi i te mau ʻorometua e tuatāpapa i te Pīpīria. E aha te tumu i tonohia ai teie huru taʻata i te mau vāhi ʻē, e mea iti roa te feiā faʻaroʻo? Nō te aha te taʻata ʻaravihi roa aʻe i tonohia ai i roto i te hōʻē ʻōvine ʻite-ʻore-hia? ʻUa pohe tāna vahine tau matahiti nā mua atu, nō te mea, tē nā ʻō ra, nō te aha e tiʻa ai iāna ʻia faʻaruʻe i tōna fētiʻi e tōna mau hoa i Marite, nō te fano atu i te hōʻē fenua mātau-ʻore-hia e tāna nā tamariʻi e piti, mā te haʻapae i te mau mea atoʻa nō te tāvini i te Mesia. Terā te tahi parau ahiahia nō tātou ei ʻōmuaraʻa nō tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e tē faʻahiti-atoʻa-hia mai ra te parau nō teie taʻata ia John Andrews, tā tātou i faʻaroʻo maitaʻi mai ra, e taʻata ʻaravihi teie, e ʻorometua teie, e hia atu reo tāna nehenehe e paraparau, tē uiuihia-atoʻa-hia ra i te manaʻo ē, nō te aha paʻi ia te reira huru taʻata māramarama i te parau a te Atua, i tonohia ai i roto i te tahi mau ʻoire iti roa, ʻaita rā i vaiihohia i roto i te tahi mau ʻoire rarahi. Teie nei tāʻu atoʻa ia hinaʻaro ra e ui i te tahi manaʻo i tō tātou taeaʻe Anselme, nō te aha paʻi e, ʻaita paʻi e vaiihohia atu te reira taʻata māramarama i roto i te mau ʻoire rarahi, ʻua tonohia rā i te tahi mau, ʻia au paʻi teie faʻahiti ra, mau ʻoire ʻinaʻi paʻi, tei tonohia atu. E te manaʻo nō. ʻOia mau, te vāhi tonohia ʻo Andrew, tei te fenua Europa ia. Terā te fenua Europa. Nō reira mai te parau te faʻaroʻo. ʻO tupu ra paʻi te faʻaroʻo, te tupuraʻa ra terā, te mau Reformatio te reira mau nā mua atu. ʻUa fifi roa te fenua Europa, ʻua haere te tiʻaturi ʻore, ʻua manaʻo ia te mau taʻata mātāmua a te Trinité, ʻia nehenehe ʻia hoʻi faʻahou ia, nō te mea, ʻua pūmahana roa te oraraʻa o te taʻata Europa, e tonohia atu i ʻō, nō te ʻāfaʻi i teie parau poro, te ʻevaneria mure ʻore, te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ʻia faʻaora faʻahou, ʻia faʻahiroʻa faʻahou e te nūnaʻa taʻata i Europa, te parau nō Ietu Metia, te ʻevaneria mure ʻore, e ʻaita ʻoia e haere ʻāfaʻi atu i te tahi parau taʻa ʻē atu, maori rā te parau nō Ietu Metia, ʻia nehenehe, ʻia ara faʻahou, ʻia ʻite faʻahou, ʻia hoʻi faʻahou mai te parau te oraraʻa faʻaroʻo i roto i te parau nā te Atua. E ʻere te reira, e ʻere ʻoia anaʻe tei tono-atoʻa-hia. E haʻamanaʻo atoʻa tātou i teie pae, ʻo tātou i Pōrīnetia nei. Nō te faʻaroʻoraʻahia te parau te ʻohipa i tupu i roto i teie motu Pitcairn, parauhia Petania, tē ʻite atoʻa ra tātou, te pū faʻatereraʻa a te Trinité i te fenua Marite, ʻua rave rātou, ʻua hāmani rātou i te tahi fauraʻo, nō te fano roa mai i te fenua Pitcairn. I roto i tō rātou tere, ʻua tāpae mai rātou i Tahiti nei, muri aʻe, haere roa atu i te fenua Petania. Tāʻu e ʻite ra, terā ia manaʻo, pāhonoraʻa i teie ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo paʻi pene 14 ʻīrava 6, tā tātou i hiʻo tāmau mai nei, maori rā, ʻia nehenehe te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa, ʻia pūroro i te feiā e pārahi i te ao atoʻa nei. Te manaʻo rahi tāʻu tāpeʻa mai, tē ʻite ra rātou i teie parau, te parau nō te ʻevaneria tā te ʻApotarupo e hinaʻaro e faʻaara mai, te reira hoʻi te mea, ʻua ʻohipa rātou, ʻua rave rātou te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia haere i te mau vāhi atoʻa e taehia te ʻevaneria. ʻAita rātou i pipiri nō rātou. Terā, parau mau, ʻua vai na te mau tino faʻaroʻo mai te Porotetani, te Tatorita, mea ʻaita rā rātou e faʻaea noa, ʻua vaiiho noa atu, ʻua haere atu, ʻua tere atoʻa mai rā rātou, i raʻe-atoʻa-hia ai tō tātou mau motu i Pōrīnetia nei, i teie ʻevaneria, e faʻaararaʻa i te ʻevaneria, te ʻApotarupo, e pū mai ai te ʻĒtārētia a te Trinité mahana hitu i Pōrīnetia nei. Te haʻamataraʻa, mea haere rātou i fenua Petania, e tō rātou hoʻiraʻa mai, ʻua pārahi mai i ʻō nei, e tē vai ra te mau taʻata i fāriu mai, e tē ʻite ra tātou te parau nō Paul Dean. Nō reira, roto ia terā manaʻo, ʻia nehenehe atoʻa teie parau ʻia faʻataehia. Te faufaʻa rahi nō te parau poro o te ʻevaneria o te ʻApotarupo. Te tahi manaʻo tōʻu. Māuruuru maitaʻi te Anselme nō te reira mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te mau ʻāʻamu nō te reira mau parau ʻevaneria ʻo tei haere roa mai i ō tātou nei, e tiʻaturi paʻi tātou ē, e ʻere rātou mea haere noa mai nā niʻa iho i tō rātou manaʻo, mea nā niʻa iho hoʻi rā i te parau i tā rātou i tuatāpapa i te parau a te Atua, e parau paʻi ia tātou ē, nā te Atua iho ā te reira tonoraʻa mai rātou i ʻō nei, i ō tātou nei fānaʻo atoʻa ai tātou i te ʻevaneria. E te reira ʻevaneria ʻua fānaʻo-atoʻa-hia mai tō tātou tuahine Ana, nō reira, e ani na vau i tō tātou tuahine Ana, te tahi uiraʻa ia ʻoe, e tuahine Ana, i te mātāmua ra e faʻaroʻo ʻē tā ʻoe. E mea nāhea ʻoe i te ʻiteraʻa mai i te ʻevaneria, ʻua faʻaroʻo ʻoe i te reira ʻevaneria i roto i tā ʻoe ʻĒtārētia, muri mai, ʻua taui, ʻua mea nāhea ʻoe i te ʻiteraʻa i te reira ʻevaneria i teie mahana? Māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa. Nō te mea, te mātāmua, e Poreketani tō mātou metua, te mātāmua. Nō te mea, te reira tau, ʻaita mātou e haere faʻahou i te pureraʻa, te reira tau. E muri mai, Tē porohia ra te ʻevaneria nā roto i tō mātou nei mau tuhaʻa. E piti rā nā hoa, Tinitō, haere mai fārerei iāʻu ē, ʻaita ānei vau hinaʻaro e ia rāua, e tē vai ra hōʻē poro, hōʻē conférence rahi i ʻō nei, nei Fautaua nei. Nā ʻō atu roa ia rāua ē. Haʻamataraʻa, e parau vau, ʻaita. E muri iho rā, ʻua pūai terā manaʻo e haere. Nā ʻō atu roa ʻoia e haere vau. E tō rāua invité-raʻa mai iāʻu. ʻAita e pō, ʻaita e tuʻu. ʻEre? ʻAita e pō, ʻaita e tuʻu. E muri mai, ʻua ʻite tōʻu metua ē, tē haere nei vau i roto i teie haʻapaʻoraʻa. Tamaʻi mai nei ʻōna iāʻu, nā ʻō mai nei iāʻu ē. Tē haere roa hia, nā ʻō atu roa, tē haere roa nā muri o te parau hoa, ʻo vai rātou? Mai terā tau, e tūʻonohia paʻi Petania. Nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu. ʻIa haere vau ʻoe nā muri iho ia rātou, i tōna faʻariro faʻahou iāʻu e tamariʻi nāna. ʻUa peʻapeʻa tō tuʻu ʻāʻau, e muri mai reira, ʻua faʻaea vau, ʻaita vau haere faʻahou. ʻAita rā teie nei nā hoa tōʻu e faʻaruʻe iāʻu. Ani faʻahou mai iāʻu te reira pō. E mea tāpuni vau ʻia haere. Tāpuni vau ʻia haere nā muri iho ia rāua. E te ʻiteraʻa vau teie parau, ʻua putapū roa tōʻu ʻāʻau. E te reira, ʻāvaʻe tāʻatoʻa tōʻu tuatāpapa-noa-raʻa. ʻUa hope iāʻu teie nei haʻapiʻiraʻa. E ʻua piʻihia terā piʻiraʻa. Piʻihia mai nei ē, ʻaita ānei e fāriʻi i te pāpetitoraʻa. ʻAita e pāhono ʻoe. E hāti roa iāʻu te reira taime. Tahe tōʻu pape mata, nō te mea i tū nei fāriʻi noa, tē vai ra tōʻu metua. E faʻaroʻo ʻē tā rāua. Nō te mea, ʻua ani-atoʻa-hia mai iāʻu, mea haʻepopo ānei vau, nā ʻō atu roa ʻaita. Nā ʻō mai nei iāʻu ē, Marcel Doom, parau mai nei iāʻu ē, mai te peu hinaʻaro ʻoe haere i roto i terā pape, i fou vau haʻepopo. Ani atu roa i tōʻu hoa, iāʻu iho i te fare, ʻua ani vau i tōʻu hoa, ʻua tuʻu vau iāʻu i roto i te pure. Ani i te Atua. Hinaʻaro vau haʻepopo, e haere vau i roto i terā pape. E ʻere nōʻu iho terā hinaʻaro. Pēnei aʻe terā parauhia ra, te Vārua Maitaʻi, terā e tūraʻi ra. E ʻua fāriʻi vau. E te aniraʻa, nāʻu i ani i tōʻu hoa, e haʻepopo māua. ʻAore nā te tāne e ani mai, nā te vahine e ani atu. Nō te mea, nō te mea, tē vai ra terā faʻanahoraʻa tā te Atua nōʻu. E ʻua haere vau i ani i tōʻu metua. Parau e tōʻu metua, pāpā, e haʻepopo roa vau. E tāʻu tāne. ʻAita e ʻohipa rahi ra. Nō te mea, hinaʻaro vau pāpetito, ʻua haere ʻāfaro noa i niʻa iāna. Hinaʻaro vau haere pāpetito iāʻu i roto i terā faʻaroʻo, i roto i terā ʻētāretia. Mai te peu ʻaita e fāriʻi iāʻu, e haere noa vau. Mai te peu ʻaita e faʻariro iāʻu e tamariʻi nā ʻoe, e haere noa vau. E haere noa i tō hinaʻaro faʻahou e peʻe terā faʻanahoraʻa tā ʻoe. E muri mai, ʻua taʻi tōʻu metua tāne. E te ʻite ra ʻōna ē ʻua haʻepopo vau, e muri mai, ʻua pāpetito vau, nā ʻō ra ʻōna iāʻu ē, hoʻi ra mai vau, nā ʻō mai nei ʻōna iāʻu ē, faʻaʻite i tō tāʻu tamahine. Pēnei aʻe te reira te ʻēʻa tā ʻoe e haere, ʻēʻa maitaʻi. Nā ʻō atu roa, teie hoʻi te ʻēʻa maitaʻi. Māuruuru rā, e haʻamāuruuru vau i te Atua nā mua roa. Amen. Tōna arataʻiraʻa iāʻu e ʻere mea ʻōhie nōʻu. E te fāriʻiraʻa vau, e ʻere vau mea tiʻa noa mai terā. E ʻua ʻōfaʻi vau i te Atua, e tāvini vau iāʻu, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E tāʻu ia, e ʻite ra teie mahana. Māuruuru i te Atua. Māuruuru, māuruuru, māuruuru maitaʻi i tō vahine Ana, nō teie mau faʻaʻiteraʻa, témoignage, ā? I roto i te taime i fāriʻi mai ai ʻoe i te ʻevaneria mure ʻore, ʻaita ʻoe e tātarahapa ra i te reira ʻevaneria i te taeraʻa atu i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, e ʻua faʻatae ʻoe i te reira i te pae hopeʻa o tō ʻoe oraraʻa, maoti rā te fāriʻiraʻa ia Ietu, e i faʻaora atoʻa nō ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa, e tae mai ai i teie mahana. Māuruuru maitaʻi nō te mea, tē paraparau nei tātou i te parau nō teie ʻevaneria mure ʻore, ā? ʻUa tae i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, ʻua tae mai i roto i te ʻutuāfare tō tātou taeaʻe Anselme atoʻa, e i roto atoʻa i tōʻu ʻutuāfare. Mea maitaʻi atoʻa nō tātou i te faʻaʻiteraʻa i teie mau manaʻo, i mua ia ʻoutou atoʻa, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana, e nō Ana, ʻaita ʻōna e tātarahapa ra. Vau atoʻa, ʻaita atoʻa e tātarahapa nei i te taeraʻa mai te reira ʻevaneria i tōʻu oraraʻa. E nāhea parau, ʻua tano hoʻi te parau a te Atua e ʻevaneria mure ʻore te reira, e vai ʻōna i te vairaʻa, e vairaʻa pāpū tōna. E pāpū maitaʻi iāʻu ē nō tō tātou atoʻa taeaʻe Anselme, e ʻevaneria ora teie, tā Ietu i hōroʻa mai ia tātou. E nō ʻoutou atoʻa mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou, tē mātaʻitaʻi mai ra ʻoutou. Mai te peu ē ʻaita ʻoutou i rave atu i te tahi faʻaotiraʻa pāpū i roto i tō ʻoutou oraraʻa, e mea pēnei aʻe, tē vai atoʻa ra paha te reira mau manaʻo tā ʻoutou e nā ʻō ra, ānei paʻi tōʻu metua tāne, metua vahine ānei, e parau mai ē, ʻaita vau e hōroʻa i tāpū fenua nō ʻoe, e hana atu ā te tahi mau parau paha, e faʻariʻariʻa ra, e faʻataiā ra ia ʻoutou. E ʻa rave i te faʻaotiraʻa mai te reira vāhi e tuahine Ana, noa atu te mau parau a te metua. E tā tātou i ʻite ra i te pae hopeʻa, ʻeiaha ʻoutou e taiā nō te mea, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia ʻoutou, mai te peu e rave ʻoutou i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, mai ia Ana, ʻaita te Atua e faʻaruʻe iāna. ʻUa ʻohipa atoʻa mai ra te Atua, nā roto i tōna metua tāne i te parauraʻa ē, pēnei aʻe te reira, te ʻēʻa mau, ʻēʻa mau, ā? Donc, ʻaita Ana i hape i te ʻēʻa tāna i rave mai. E nō reira, nō ʻoutou atoʻa, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻa rave i te tahi faʻaotiraʻa. Haere tātou i te Atua ra, mai teie tā tātou e ora ra i teie mahana. Mai te peu tei roto tātou i te parau nō te pupuhiraʻa ʻavaʻava, e aha atu te hinuraʻa ʻava. ʻAita te Atua e pātoʻi ia tātou ʻia haere iāna mai te reira te huru. E au rā tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe tātou e faʻaoti ē, nā reira te Atua, haere atu ai iā ʻoe. Haere mai te reira hoʻi huru tā ʻoutou e ora ra i teie mahana. Vaiiho, nā te Atua e ʻohipa mai i roto ia ʻoutou. ʻEita e haere noa ia tātou noa, nō te faʻaruʻeraʻa i te reira mau mea. Nā te Atua rā e tauturu mai, nā roto i tōna Vārua Maitaʻi tāna i tono mai i roto i te ao, nāna ia e tauturu ia tātou, e tae atu ai te hōʻē mahana, e faʻaruʻe atu ai tātou i te reira mau mea. ʻUa ineine te Atua nō te tautururaʻa ia ʻoutou. Taeaʻe Anselme, tē vai ra ānei te tahi manaʻo atoʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻaʻite atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi? Nō niʻa iho hoʻi te parau nō te ʻevaneria mure ʻore, ā? E parau nō te ʻevaneria mure ʻore. Mai tā tātou e hiʻo mai mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, mai te mea ra e haʻamau-noa-hia ra tō tātou manaʻo i niʻa i te pae vārua. ʻAe, parau paʻi nō te Pīpīria, te ʻevaneria, te reira noa tō tātou manaʻo i te haʻapūairaʻa. E ʻite atoʻa ra tātou, i roto te ʻevaneria mure ʻore. Tā Ietu, tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou te taʻata nei, e ʻere noa nō niʻa i te pae vārua. ʻUa hōroʻa atoʻa mai ra te Atua te faʻanahoraʻa i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, te parau nō te oraraʻa maitaʻi, te ea. Terā, hōʻē vāhi tā tātou e nehenehe e ʻite mai, te reira tātou te taupupū atoʻa ra paha i te tahi taime. Terā, mai te peu haʻapaʻo noa tātou i te pae vārua, e haʻapaʻo ʻore tātou i te pae, te pae tino o tō tātou ea, e aha te ʻohipa e tupu mai, e tupu mai te maʻi, e tupu mai te tahi mau fifi atoʻa. E te vāhi pāpū tō tā hinaʻaro parau, te taime te taureʻareʻa noa ra, te ʻāpī noa ra, e pūai te tino, e pūai te feruriraʻa, e tae ʻoe i te vāhi tā ʻoe atoʻa e nehenehe e manaʻo ra, e rave ʻoe mai te reira te huru. E te ʻevaneria mure ʻore, e faʻaō atoʻa mai ʻōna te parau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te taʻata nei, ʻia maitaʻi tō ʻoe tino, tō ʻoe oraraʻa i te pae tino. E nō reira, i roto i te ʻepitetore toru, te toru o te ʻepitetore a Ioane. Ioane, tē nā ʻō ra, te peretuputero ra ʻo Ioane ia Taio, e herehia ra, ʻo tāʻu hoʻi i aroha nei i te parau mau. E tāʻu here, tē hinaʻaro nei au ʻia maitaʻi ʻoe i te mau mea atoʻa ra. E ʻia ora tō tino, mai tō vārua atoʻa na. Terā, i roto i te manaʻo, ʻia ora tō ʻoe tino, mai tō vārua atoʻa na. ʻUa hinaʻaro atoʻa te ʻevaneria a Ietu Metia, e piʻi atoʻa ia tātou, ʻia aupuru tō tātou oraraʻa pae tino nei. E ʻere nō te parauraʻa e mea maitaʻi, e aha te mea, e hōʻē vāhi pāpū maitaʻi. ʻIa maitaʻi anaʻe tātou i te pae tino, e itoito anaʻe te pae tino, e itoito te feruriraʻa, ʻōhie atoʻa ia tātou, ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua, e ʻī ai tātou i terā māʻa vārua. ʻĀmene. Te ʻevaneria mure ʻore. Te ʻevaneria, e ʻere tātou e mātātaha maitaʻi ai, ʻia feruri anaʻe te parau, tuatāpaparaʻa i te parau, tā Ietu ʻohipa i rave nō tātou. ʻUa ʻite tā, ʻaita hoʻi te mau taime ʻia tupu anaʻe mai te maʻi, ʻaita e hinaʻaro ʻahu tuatāpapa hōʻē parau, fifi hepohepo te mea, te feruriraʻa. Terā, te parau nō te ea, faufaʻa atoʻa tōna i roto i te parau nō te ʻevaneria. ʻIa maitaʻi tō ʻoe tino, mai tō vārua atoʻa e maitaʻi ra. E nō reira, te parau atoʻa nō te mau rapaʻauraʻa maʻi, e au atoʻa te pū e arataʻi nei te ʻevaneria, te ʻĒtārētia, ʻia faʻanaho atoʻa i te tahi mau fare utuuturaʻa maʻi. E ʻite atoʻa tātou, roto i te parau nō te fare utuuturaʻa maʻi, tē haʻapaʻo-atoʻa-hia ra te reira i roto i te ʻĒtārētia. Teie nei, e maitaʻi, haʻamaitaʻiraʻa te mau taʻata e tupu nei, e roʻohia nei te maʻi. Nō reira, roto teie nei ao, te vāhi paha e roaʻa rahi ai te moni. ʻAore rā, te vāhi e parau, te vāhi e pau rahi ai te moni. Tei roto ia i te parau o te maʻi o te taʻata. E pau rahi tā ʻoe moni nō te ʻaufauraʻa i te mau rapaʻauraʻa, tā te mau taote e rave nō te rapaʻauraʻa i tō ʻoe tino. Nō te aha paʻi ia tātou e ʻite e tiʻa ʻia aupuru tō tātou tino, ʻia ara i niʻa i te mau faʻanahoraʻa nō te tino maitaʻi. Te parau ānei nō te māʻa tā tātou e ʻamu ra, te inu tā tātou e inu nei, e te reira mau mea atoʻa. Mai te peu e tiʻa ia tātou ʻia roʻoroʻohia te maʻi, ʻia topa roto i te maʻi, e riro e tātāʻi ai, e rahi te moni e pau, e te autaʻaraʻa ia tā tātou CPS. Pūtūrutaʻa. Te fifi rahi o te pae faufaʻa atoʻa o teie mahana, tei roto i te parau o te maʻi. Nō reira, e tuhaʻa atoʻa tā te ʻevaneria e faʻaara ra i roto i te reira vāhi, ʻaita tātou e hiʻo rahi mai te reira, nō te mea ʻua tūtonu tō tātou manaʻo i niʻa i te parau nō te ʻevaneria, manaʻoraʻa paʻi i te pae vārua. E haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, tō tātou oraraʻa pae tino, mea maitaʻi atoʻa. E hōʻē atoʻa vāhi tā te ʻevaneria e haʻapiʻi, e mea rahi ā mai te faufaʻa tahito mai, e arataʻiraʻa te reira i roto i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa i tā rātou mau tamariʻi. E tātou atoʻa i teie mahana nei, e au tā tātou uʻi tamariʻi ʻia aʻohia, ʻia haʻapiʻihia, i niʻa i te tahi ʻēʻa maitaʻi, i niʻa i te feruriraʻa maitaʻi. Te tahi atoʻa ia fifi e fārereihia ra i roto i tō tātou tōtaiete i teie mahana, Pōrīnetia nei, e? Te fifi o te feiā ʻāpī, ʻaita te uʻi ʻāpī e roaʻa faʻahou i te aʻohia. I tō tātou uʻi, tuahine Ana, i tō tātou uʻi, mea haere mai te parau moni au, te tahi mai te ʻōroʻa, mea, te reira ia te haʻapiʻiraʻa a te mau metua, mea, ʻua vai riʻi noa te tamariʻi i roto i te tahi arataʻiraʻa maitaʻi. Teie mahana, haere rā mai teie mau faʻanahoraʻa nō rāpae mai, ʻaita e hautī faʻahou tā te tamariʻi. ʻEvaneria ānei rā te reira? Tā te Pīpīria i hōroʻa mai nō tātou, e aʻo atoʻa tā ʻoe mau tamariʻi i te aoraʻa maitaʻi, ʻia nehenehe rātou ʻia tupu, ʻia roaʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. Pauroa te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa, tei roto atoʻa i te parau nō te ʻevaneria. Nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa taʻata, ʻia tae te hōʻē feruriraʻa, ʻia ʻite atoʻa rātou i te pae vārua. E ʻia haere anaʻe mai tātou i te pae vārua, ʻua ʻōhie noa, nō te mea tē maitaʻi ra te tino, nehenehe ʻōna e feruri maitaʻi, e ʻaita ʻōna e roʻohia ra i te maʻi, e tē ʻua hōroʻahia te hōʻē haʻapiʻiraʻa maitaʻi i roto i te uʻi tamariʻi. ʻAita anaʻe te reira mau faʻanahoraʻa, e fifi atoʻa te parau nō te ʻevaneria, ʻia tae mai i te paʻariraʻa. E hōʻē vāhi i ʻitehia, te ʻāpīraʻa ra, te mea maitaʻi ia nō te faʻaarataʻi tamariʻi i te parau nā te Atua. Mai te peu e tiʻa mai te paʻariraʻa, ʻua paʻari te manaʻo, ʻua navenave nei i roto i te mau peu o teie nei ao, nō te faʻahoʻi mai i niʻa i te parau nā te Atua, ʻohipa rahi ia. Nō reira, te tahi atoʻa ia manaʻo tōʻu, nō niʻa i te parau nō te ʻevaneria, ʻaita e faʻaea noa i niʻa i te parau nō te pae vārua, te pae ora tō tātou oraraʻa pae tino, e te pae hiroʻa manava tō tātou mea, côté psychologique, e? Teie nei, e pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, tē vai pauroa ra roto i te ʻevaneria, te parau a te Atua. Te tahi manaʻo tōʻu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme nō te reira mau manaʻo atoʻa, ʻoia mau ā, e mea rahi terā ʻāpeʻe tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, mai tā tō tātou hoʻi ia taeaʻe Anselme faʻahiti mai ra, e nehenehe noa i niʻa iho i te oraraʻa pae vārua noa, i niʻa iho atoʻa rā i tō tātou oraraʻa pae tino, ʻia maitaʻi te feruriraʻa, ʻia maitaʻi te tino, te taʻatoʻaraʻa, i reira atoʻa ʻia maitaʻi ai tā tātou faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria parau mau. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. Tē haere ra tātou i mua, e hinaʻaro nei au e ani i tō tātou tuahine Ana, ʻia nehenehe e taiʻo mai i te ʻīrava, Roma i te pene 1, ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. Roma i te pene 1, ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. Roma i te pene 1, ʻīrava 16, 17. 16, 17, māuruuru. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻAore hoʻi au i haʻamā i te ʻevaneria o te Mesia ra, nō te mea, ʻo te mana ia o te Atua ʻia ora i te feiā atoʻa i faʻaroʻo ra, te ʻĀti Iuta, te Hereni, ʻaita hoʻi, te Hereni atoʻa hoʻi. ʻĪrava 17, tei reira hoʻi te parau-tiʻa a te Atua i te faʻaroʻo, i te faʻaʻiteraʻahia mai ē, e faʻaroʻo ra. Mai te pāpaʻihia ra ē, te feiā parau-tiʻa i te faʻaroʻo ra, e ora ia. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie nau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. E aha te manaʻo mātāmua roa tā Pauro e parau ra i teie ʻīrava 16, tā ʻoe i taiʻo mai ra nō tātou? E aha te mea tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie ʻīrava? Te tuhaʻa mātāmua roa. Māuruuru maitaʻi. Te parau mātāmua, teie hoʻi ia ʻevaneria tā te Mesia, ā? Nō te mea, ʻevaneria teie, e mana teie nō te Atua tei hōroʻahia mai. ʻIa nehenehe paʻi te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. ʻAita paʻi e hiʻo ra, ʻāti Iuta nei, ʻaore rā te nūnaʻa taʻata Tahiti ānei, ʻaore rā e rapa ānei mai te reira. Teie mea, ʻevaneria, e ʻere nō tātou noa e toru. Teie ʻevaneria, nō te taʻatoʻaraʻa. Te parau ia nō teie nei ao. E teie mahana tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua e piʻi mai ia tātou ē, ʻaita atu ʻevaneria maitaʻi roa aʻe, ʻo te Mesia ia. Terā noa te tahi manaʻo. Māuruuru, e taeaʻe Anselme, i niʻa iho i te ʻīrava, e aha te manaʻo mātāmua tā Pauro e faʻahiti i roto i te parau? Te tahi manaʻo tō tāua e hiʻo ra, te parau paʻi, ʻaore au i haʻamā i te ʻevaneria o te Mesia. Terā, tē riro ānei te tahi pae e haʻamā ra i te parau nō Ietu Mesia? ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i teie mahana nei, ʻua rahi aʻe te feiā e tāuʻa ʻore nei te parau nō Ietu, nō te Pīpīria. Parau nō te faʻaroʻo. Mea rahi aʻe te feiā e haʻafaufaʻa ʻore ra te parau nō te faʻaroʻo. E tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻo Pauro ia tātou, ʻeiaha e haʻamā i te ʻevaneria o te Mesia ra. E aha te tumu? Nō te mea, ʻo te mana ia o te Atua, ʻia ora te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. Nō reira, tē riro ra ānei, e ʻere paha te mea ʻōhie te tahi taime e fārerei ʻoe i te tahi taʻata e parau nō te Atua, e hiʻo ʻē mai tā rātou, terā, tē parau ra rā Pauro, ʻeiaha e haʻamā i te ʻevaneria o te Atua, ʻo Ietu Mesia, nō te mea te mana te reira o te Atua, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei. Nō reira, faʻaitoito anaʻe. Nō te mea tē haʻamā ra te tahi pae, e au ra ia tātou ʻia faʻaitoito nei, ʻia faʻaʻite noa atu. ʻIa pūpū i te parau, ʻia hohora te parau nō te Atua i mua i te taʻata atoʻa tā tātou e nehenehe e fārerei. ʻEiaha mā te mārō. Mea, ʻeiaha rā ʻoe e huna i tō ʻoe tiʻaraʻa, e Teretetiano, tō ʻoe tiʻaraʻa tamariʻi nā te Atua. ʻIa haʻamā anaʻe ʻoe i te reira vāhi, tē haʻamā atoʻa, tē huna ra ʻoe i te Mesia. Te parau ia Pauro, ʻeiaha e haʻamā i te ʻevaneria o te Mesia, te mana te reira o te Atua, e i roto i te pae hopeʻa o terā ʻīrava 16, e te ʻāti Iuta ana, e te Hereni atoʻa. Tē faʻahiti ra ʻo Pauro teie nā nūnaʻa e piti. Nō te mea, ʻo rātou te nūnaʻa rahi e pārahi, e tae mai ra i Ierutarema. E hau atu hoʻi, e ʻite tātou, te taime paʻi Ietu i faʻatataurohia, te ʻīrava tei roto i te Torinetia 1, pene 1. ʻUa riro e tūroriraʻa nō te mau ʻāti Iuta. Peʻapeʻa roa rātou te parau, ʻua tūrori roa te manaʻo, nō te parau ra te ʻāti Roma, tō ʻoutou ariʻi ʻo Ietu Mesia. ʻUa haʻapohehia. Mea peʻapeʻa te reira parau, ā? E ʻua tō tātou paʻi ʻaito, tō tātou ʻua faufaʻa ʻore, nō ʻua pohe nei tātauro. ʻĀreʻa rā te Hereni, te parau rātou, e parau māmā ia, tiʻaturiraʻa māmā roa tō tiʻaturi o tō hōʻē ʻua pohe. ʻEiaha te reira mau manaʻo ʻia tupu faʻahou i teie nei. I tiʻa rā te mau tamariʻi a te Atua, te haʻapāpūraʻa, ʻo Ietu te mana o te Atua, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, nō te ora mure ʻore. Mai te peu e haʻamā tātou ia Ietu i teie mahana, e haʻamā atoʻa Ietu ia tātou i teie mahana. Haʻamā atoʻa mai Ietu ia tātou. ʻAe. E riro Ietu nā ʻō mai e, e riro paha tātou parau, ʻaita poro nā vau te parau tō ʻoe, haʻatupu na mātou te temeio. Nā ʻō mai Ietu, ʻaita vau i ʻite ia ʻoe. Mea peʻapeʻa terā vāhi. ʻAita vau i ʻite mea nāhea te reira tupu ra, mai te peu e huna tātou te parau nō Ietu i teie mahana, tae noa i terā mahana, ʻaita atoʻa Ietu i ʻite mai ra ʻoe ra ʻoe. Mea peʻapeʻa roa atu ia. Mea peʻapeʻa roa atu ia. ʻOia ia, māuruuru, e parau faʻaitoitoraʻa rā teie tā Pauro i hinaʻaro e faʻaitoito atu ia tātou e poro nei teie ʻevaneria, ʻeiaha tātou ʻia haʻamā i te parauraʻa i teie ʻevaneria, ʻevaneria mure ʻore a te Atua. Roma i te pene 15 i te ʻīrava 20 e te ʻīrava 21, tuahine Ana, mai te peu e nehenehe. Roma i te pene 15 i te ʻīrava 20 e 21, e aha teie tā Pauro e parau mai ra nō niʻa iho i teie ʻevaneria parau mau. Māuruuru maitaʻi tuahine. ʻOia ia. I tītau maite na hoʻi au ʻIa parau au i te ʻevaneria i te mau vāhi ʻaore i ʻite i te iʻoa o te Mesia. ʻOi patu noa hoʻi au i niʻa i te ʻevaneria, i niʻa i te vetahi ʻē, e rāniu. Mai te pāpaʻihia ra, te feiā ʻaore i taeʻahia te parau nōna ra, e hiʻo rātou, e te feiā ʻaore ā i faʻaroʻo ra, e ʻite ia rātou. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, Ana, e sui te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra nō tātou, ā? I roto paʻi i teie parau, parau teie nō teie ʻevaneria, nō te mea, mai te peu paʻi e ʻāfaʻi nei tātou teie ʻevaneria, ʻaita paʻi rātou hinaʻaro e ʻite. ʻAita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo. E aha ia te faufaʻa nō rātou, ʻia ʻāfaʻi atu tātou teie parau nō rātou, e ʻaita rātou e tāuʻa mai nei. ʻO vai e tā rātou e haʻafaufaʻa ʻore ra i te reira taime? E ʻere ānei te Mesia? Nō te mea ʻōna hoʻi teie nei, e ʻōna hoʻi te mea te ʻevaneria. E pauroa te mau mea e pāpaʻihia ra, tē nā ʻō ra paʻi, te feiā ʻaore i tae i te parau nō tāna ra, i te parau nōna ra, e hiʻo rātou, e te feiā ʻaore ā i faʻaroʻo ra, e ʻite rātou. Noa atu ā tātou ʻāfaʻi teie nei ʻevaneria i roto i te mau taʻata ra. ʻUa ʻite atoʻa rātou, teie parau tā tātou i ʻāfaʻi atu nei. ʻAita e nehenehe e parau ē, ʻaita vau i ʻite, ʻaita vau i faʻaroʻo. ʻAita paʻi e nehenehe e parau ā, nō te mea, ʻua oti te ueuehia atu, teie huero. Nā rātou ia māʻiti teie taime. Mai te peu ʻua hinaʻaro rātou e māʻiti. ʻIa au ia te parau o Roma e parau ra, e ora rātou i roto i teie ʻevaneria. Tā nō te tahi manaʻo nehenehe e parau. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. Nō teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra ia au i tā tātou ʻīrava. Haere ā tātou i mua e te Anselme, i roto i tā tātou mau ʻīrava riʻi. ʻA mua e tē vai ra te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti, Torinetia 1 te pene 9. Torinetia 1 te pene 9, e te ʻīrava 14. E aha tā Pauro hinaʻaro nei e parau mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei nā roto i te mau ʻīrava? Torinetia 1, te pene 9, ʻīrava 14. Māuruuru. ʻOia atoʻa te feiā i parau i te ʻevaneria nei, ʻua haʻapaʻohia e te Fatu ʻia ora rātou i te ʻevaneria. E, te auraʻa o te parau. ʻOia atoʻa te feiā i parau i te ʻevaneria nei. Te feiā atoʻa e faʻaʻite haʻapuroro i te parau nō te ʻevaneria, ʻia ora atoʻa rātou i te ʻevaneria nei. ʻOia mau, ʻoia mau te ora atoʻa ra rātou i te pae vārua, i te ʻevaneria, nā te ʻevaneria atoʻa e faʻaitoito mai ra ia tātou, i roto i te pororaʻa, te faʻaʻiteraʻa. E te tahi atoʻa ra manaʻo, mai te mea ra, tē vai ra atoʻa te faufaʻa, nō te tautururaʻa i te feiā poro ʻevaneria, e te tauturu atoʻahia ra rātou, te faufaʻa e pae tino, nō tō rātou oraraʻa. E te vāhi rā tā e tāpeʻa mai, ʻia faʻaʻite ʻoe i te parau o te ʻevaneria, e ora atoʻa ʻoe i te ʻevaneria, nō te tautururaʻa ia ʻoe i te mau mahana atoʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, tē vai ra te tahi manaʻo i pāpaʻihia mai, nō Huahine roa mai. Nā Hifara teie manaʻo, tē haʻamāuruuru atoʻa mai ra Hifara ia tātou, teie mau faʻaitoitoraʻa, nō roto mai te parau a tō tātou Atua. Te tahi atoʻa uiraʻa, e ʻīrava atoʻa teie e hōroʻahia mai ra ia tātou, maoti rā tei roto i te Mareto, i te pene 8, e te ʻīrava 28. Mareto pene 8, e te pene 8, ʻīrava 28, te uiraʻa, e aha tā Ietu e parau ra i ʻō nei? Voilà. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua nā ʻō mai ra rātou, ʻo Ioane Papetito tā vetahi, ʻo Eria tā vetahi, e te hōʻē i te mau perofeta ra tā vetahi. I niʻa iho noa i te ʻīrava ra, ʻaita ia matara, e au atoʻa paha ʻia taiʻohia te ʻīrava 27. 27, nehenehe ʻoe e taiʻo mai te reira ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra, haere ʻē atu ra Ietu e tāna mau pipi atoʻa i te mau ʻoire i Taitarea Firipa ra. ʻUa ui atu ra ʻoia iāna, ʻua ui atu ra ʻoia i tāna mau pipi i te ʻēʻa tiʻa. Nā ʻō atu ra ia rātou, ʻo vai au nei i tā te taʻata nei parauraʻa? E reira ia i roto i te ʻīrava 28, nā ʻō mai ra rātou, ʻo Ioane Papetito tā vetahi, ʻo Eria tā vetahi, e ʻo te hōʻē o te mau perofeta ra tā vetahi. Teie nei, te manaʻo nei, i roto i terā uiraʻa paʻi tā Ietu, ʻo vai hoʻi te Metia i tā ʻoutou nei parauraʻa. Tā ʻoutou parauraʻa. Te pāhonoraʻa tā te mau pipi hōroʻa, ʻo teie ia, ʻo Ioane Papetito tā te tahi. Verset. ʻO Ioane Papetito tā te tahi, e mau perofeta tā vetahi. Teie nei, i roto i te pāhonoraʻa a te mau pipi, ʻaita i matara. I roto i te ʻīrava 29, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo vai rā vau nei i tā ʻoutou parauraʻa, i tā ʻoutou parau. ʻUa parau mai ra Petero iāna, nā ʻō mai ra, ʻo te Metia ʻoe, ʻo te Metia ia ʻoe. Teie nei te pāhonoraʻa pāpū a Petero, ʻo te Metia ʻoe. Te Tamaiti a te Atua, i roto i te, nā Mareko terā, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, i roto i Mataio, ʻo te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua. Teie nei, ʻua ʻite maitaʻi ia ʻo Petero, teie te mea ʻo Ietu, tē fāriʻi maitaʻi ra ʻōna, ʻo Ietu teie, te Tamaiti a te Atua. Tā te ʻīrava e pāhono mai ia tātou? E au te uiraʻa. E, te uiraʻa. Qu'est-ce que Jésus voulait dire? E aha paʻi te auraʻa tā Ietu i hinaʻaro ra e parau, i roto i te ʻīrava 26? Te ʻīrava. 27, 28, terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra. I roto i te ʻīrava 28, te pāhonoraʻa ia terā te mau pipi. ʻAita ʻōna, i roto i te ʻīrava 27, taiʻo atu ā vau te ʻīrava, ia te uiraʻa. Haere ʻē atu ra Ietu, e tāna mau pipi atoʻa, i te mau ʻoire riʻi i Taitarea Firipa ra. ʻUa ui atu ra ʻoia i tāna mau pipi, ʻo Ietu tē ui nei i tāna mau pipi, i te ʻēʻa tiʻa. Nā ʻō atu ra ia rātou, ʻo vai au nei i tā te taʻata nei parauraʻa. I mea te parau, tē ui ra Ietu i tāna mau pipi, ʻo vai paʻi vau nei, ʻo Ietu, ā? I tā te taʻata nei parauraʻa. Parauraʻa. Qui suis-je? Ia paʻi te manaʻo o te taʻata. I roto i te ʻīrava 28, te pāhonoraʻa ia te mau pipi. Nā Ietu te uiraʻa. Terā ia tā ʻīrava 28, nā ʻō mai ra rātou, ʻo Ioane Papetito tā vetahi, ʻo Eria tā vetahi, e ʻo te hōʻē o te mau perofeta tā vetahi. Terā, tā te mau pipi terā pāhonoraʻa. I roto i te ʻīrava 29, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻoia, ʻo Ietu faʻahou teie e ui nei i te mau pipi, ʻo vai rā vau nei i tā ʻoutou parauraʻa, ʻoutou paʻi mau pipi. Terā te mea, ʻoutou, e aha tā ʻoutou pāhonoraʻa nōʻu? ʻO vai, e aha tō tiʻaraʻa? ʻUa parau mai ra Petero iāna, nā ʻō mai ra, ʻo te Metia ia ʻoe. Te Metia. Terā, i roto i terā parau nō te Metia, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoe tei faʻatāhinuhia e te Atua. Ietu tei faʻatāhinuhia ei Metia, le Messie, te Faʻaora i te ao nei. ʻO Ietu. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme, e te tiʻaturi nei te manaʻo e te taeaʻe Fara, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, e uiuiraʻa teie nā Ietu i tāna mau pipi, e ʻua hōroʻa Ietu i tāna pāhonoraʻa iho i te mau pipi, i au i teie mau uiraʻa tā Ietu i faʻatae atu i tāna mau, ʻaore rā, tā te taʻata uiraʻa, tā rātou parauraʻa, te parau nō Ietu, e tā Ietu atoʻa e faʻahoʻi atu ra i te parau i roto i tāna mau pipi, e ʻoutou, e aha paʻi ia tō rātou manaʻo, te manaʻo paʻi ia te mau pipi, nō niʻa iho iāna iho, ia Ietu. E hōroʻa ra te mau pipi tā rātou pāhonoraʻa, maoti rā, ʻo ʻoe te Metia. Terā ia te taeaʻe Fara, te tahi ia pāhonoraʻa, i au i te ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻo Ietu rā, ʻo ʻoia iho ā te Metia, tei haere mai. Māuruuru maitaʻi, tē haere atu ra tātou i te pae hopeʻaraʻa tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi ʻāpī nei. Māuruuru rā e te taeaʻe Fara, i te tāniuniuraʻa mai, ʻaore rā te hōroʻaraʻa mai i teie mau manaʻo atoʻa, tā mātou atoʻa hinaʻaro nei e faʻaitoito ā ia ʻoe, i roto i tā ʻoe tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nō te mea, ʻevaneria mure ʻore teie tā tātou e tuatāpapa nei. Haere ā tātou i mua, te tuahine Ana. Tetaronia 1 i te pene 2 ʻīrava 4. Tetaronia 1 te pene 2 i te ʻīrava 4. Mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai i te ʻīrava. Tetaronia 1 i te pene 2 i te ʻīrava 4. 1 Corinthiens. Chapitre 2, verset 4. Verset 4. E nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa. E ʻere hoʻi tāʻu parau i tāʻu e ʻaro ra i te parau. Attends, pardon. E ʻere hoʻi tāʻu parau e tāʻu aʻoraʻa i te parau tāparu nō te paʻari o te taʻata nei. I parau atu rā vau, mai te faʻaʻite pāpū a te Vārua o te mana. Ok. Tetaronia 1, pene 2, ʻīrava 4. I reira hoʻi. Tetaronia, ben oui, c'est ça, 1 Corinthiens 2. Non, Tetaronia. Tetaronia. Tetaronia 1. Taiʻo mai, taiʻo mai. Taiʻo mai, pene 2 ʻīrava 4. Voilà. ʻO mātou rā i tiʻahia e te Atua, i tuʻu mai i te ʻevaneria ia mātou nei. ʻOia hoʻi mātou i parau ai, ʻeiaha e faʻaʻārearea i te taʻata, ʻia au rā i te Atua, ʻo tē hiʻopoʻa mai i tō mātou ʻāʻau. E aha paʻi ia tā tātou e māramarama nei, e sui teie manaʻo tā Pauro e parau ra i ʻō nei. I roto i te ʻīrava. ʻO mātou rā, i tiʻahia e te Atua, i tuʻu mai i te ʻevaneria ia mātou nei. ʻOia hoʻi mātou i parau ai, ʻeiaha e faʻaʻārearea i te taʻata, ʻaore rā e faʻaʻanaʻanatae i te taʻata, ʻia au rā i te Atua, ʻo tei hiʻopoʻa mai i tō mātou ʻāʻau. Mea huru pāpū te manaʻo tō Pauro. Teie nei, ʻo rātou tei fāriʻi na, ʻua tiʻahia rātou i te Atua, i tuʻu mai ai te ʻevaneria i roto ia rātou. Teie nei, ʻo rātou rā, parau ia tātou, mau poro ʻevaneria, e te ʻauvaha parau nō te Atua, ʻeiaha rātou e riro i faʻaʻārearea, te ʻevaneria e ʻohipa, ʻohipa ʻārearea. ʻOhipa ʻārearea. ʻOhipa haʻuti. E ʻohipa haʻuti. I te taʻata, ʻia au rā i te Atua. Nō reira, ʻia faʻaʻite atoʻa anaʻe hia te ʻevaneria, ʻia poroahia te ʻevaneria nō tātou tō te mahana nei. E ʻere nō te faʻaʻanaʻanatae noa i te taʻata. Nō te haʻapāpū rā i te taʻata, nō ʻō mai te Atua ra te mau parau. E hau atu te ʻevaneria, e parau ʻoaʻoa te reira tā te Atua e hōroʻa mai nō te nūnaʻa taʻata atoʻa tei topa roto i te hara. E parau ʻoaʻoa, ʻia nehenehe ʻoia ʻia iritihia mai, ʻia matara mai, mai roto mai te hara. E ʻite e riro e parau faʻaʻanaʻanataeraʻa, e parau faʻaʻārearearaʻa, ʻaore rā, e parau faʻaʻoaʻoa noa paʻi, haʻamāuruuru noa. E parau pāpū teie, e parau manaʻonaʻo teie. E ʻia ʻite mai tātou te faʻahoʻi-roa-hia ra roto i te ʻApotarupo, te parau o te ʻevaneria, e poroʻiraʻa rū tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae mai i te taʻata i te anotau hopeʻa nei, nō te mea ʻua fātata te tau, e piri terā ʻūputa o te aroha, te parau nō te ora mure ʻore, e faʻaoti ʻōna nā mua aʻe, muri mai te piriraʻa o te ʻūputa o te aroha, ʻua oti pauroa te ʻohipa tei ravehia. Nō reira, e ʻere, eʻita tātou e nehenehe e faʻaʻanaʻanatae noa te taʻata, mea huru haereraʻa hau noa mai. E, te reira paʻi ia, māuruuru maitaʻi, Anselme, i roto paʻi te taʻo te reo farāni, mai te ʻino tātou i taiʻo. Mais selon que Dieu nous a jugés dignes de nous confier l'évangile, ainsi nous parlons non comme pour plaire à des hommes, mais pour plaire à Dieu qui sonde nos cœurs. Terā. E ʻere paʻi ia. E ʻere. E parau pāpū mai. Ouais, vas-y, vas-y, Anna. E ʻere paʻi teie mau parau e, mea paraparau noa. Teie parau, te faʻaʻite, ʻo te Atua iho teie tā tātou e paraparau nei. Nō te mea e ʻite roa mai te Atua te hōhonuraʻa o tō ʻoe ʻāʻau. E aha te parau tā ʻoe e faʻaʻite ra teie mau taʻata. Mai te peu e, e rave haʻuti mai rātou i teie parau. ʻAita ʻoe manaʻo e, nā te Atua hoʻi ia te reira faʻanahoraʻa a muri atu, e. Nō te mea tā tātou, te parau noa ra, te iʻoa o te Atua. ʻUa ʻite ia tātou e, teie pāpaʻi parau hōroʻahia mai. E mea faʻauruhia mai hoʻi e te Atua. E ʻere te parau haʻuti teie, mai terā hoʻi tā ʻoe e parau ra. E faʻariro tātou teie parau tā te Atua, tā tātou e ʻāfaʻi nei, e parau mau. E parau mau teie. Nō te mea ʻite tātou e nehenehe e rave noa teie parau. Hāmani noa tō tātou manaʻo, e ʻite roa mai te Atua tō tātou rotoraʻa. E tē haʻavare nei tātou i te Atua. Māuruuru, tuahine Ana, tē poto noa atu ra te taime i hōroʻahia tātou nō teie paraparau ana tātou i te parau a tō tātou Atua, te tahi paha ʻīrava hopeʻa roa, te taeaʻe Anselme, i roto i te Tetaronia 2, i te pene 1, e te ʻīrava 8, Tetaronia. 2, pene 1 i te ʻīrava 8. ʻĪrava 8, Tetaronia 2, pene 1, ʻīrava 8. E aha paʻi te tupu mai i te feiā i ʻore i auraro, ʻaore rā i ʻore faʻaroʻo i te ʻevaneria a Ietu Metia? E aha tā te ʻīrava e parau ra? Tetaronia 1, pene 1, ā? Tetaronia 2. Tetaronia 2, pene 1, ʻīrava 8. Mā te auahi ura ra. Mā te auahi ura ra. I te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e tei ʻore i faʻaroʻo i te ʻevaneria o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia ra. Tē pāpū maitaʻi teie parau, ā? E aha paʻi te uiraʻa, e aha paʻi te tupu mai i te feiā i ʻore i auraro tā i pāpaʻi, nō te mea, ā? I roto i teie parau, i roto i te ʻīrava 1, tē parauhia ra, i faʻaroʻo. ʻEiaha nō te mea, ʻaita te taʻata e faʻaroʻo ra, ā, mai teie paʻi tā tātou e paraparau atu ra, ʻeiaha nō te mea, ʻaita tō rātou tariʻa e faʻaroʻo mai ra, i tōʻu manaʻo ra, ʻua faʻaroʻo ʻaita rā i auraro, ā, nō reira e tuʻu ai te uiraʻa, i te feiā ʻaore i auraro i te ʻevaneria a Ietu Metia, e aha te mea tā te ʻīrava e parau mai ra ia tātou? Mai te auahi ura ra. E pohe ia. E nō tō paʻi, ʻohipa tā tātou i ʻite, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, e piti anaʻe pupu taʻata. Te feiā i faʻaroʻo ia Ietu, fāriʻi ai te ora, te feiā i ʻaore faʻaroʻo ia Ietu, tāna ʻevaneria, e pohe mure ʻore. ʻAita te Pīpīria e huna mai. E nehenehe nā tātou te parau, e nehenehe nā tātou e faʻaoti ra, e ora mure ʻore, e pohe mure ʻore. ʻUa parau pāpū mai te, i te tātou te hepetoma i muri nei, te parau nō te mataʻu, haʻavāraʻa, e tē vai ra parau nō te ora mure ʻore, tē vai atoʻa ra te parau nō te pohe mure ʻore. E tā te ʻīrava 8 parau ra, mā te auahi ura ra. I te tuʻuraʻa mai i te pohe i te feiā ʻaore i ʻite i te Atua, e tei ʻore i faʻaroʻo i te ʻevaneria o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Parau pāpū ia te feiā ʻaore fāriʻi i te ʻevaneria a te Atua, e tei ʻore faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Te pohe. Tē faʻaara mai ra te Atua, e vai ra tāna utuʻa e amo. Te feiā e haʻapaʻo nā te Atua, e utuʻa maitaʻi atoʻa tāna e amo. Māuruuru. Tei ia tātou ia te fāriʻiraʻa, te māʻitiraʻa i teie mahana. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. Terā ia hoʻi rā māua tae atoʻa ia tātou i te pae hopeʻa nō teie ʻāparauraʻa nā tātou, nō teie ʻevaneria mure ʻore, tā tātou i tuatāpapa mai i teie hepetoma atoʻa. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mea e parau mau teie tā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae i roto ia tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i teie faʻanahoraʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, mai tā teie ʻīrava hopeʻa e parau mai ra ia tātou, ʻeiaha nō te mea ʻaita tātou e faʻaroʻo mai ra i te ʻevaneria, e tē faʻaroʻo noa ra tō tātou tariʻa, mai te peu rā ʻaita tātou e auraro i te reira ʻevaneria tā te Atua i hōroʻa mai, ʻevaneria mure ʻore, ʻevaneria parau mau teie, ʻevaneria ora teie, e ora teie tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, mea maitaʻi ia nō tātou, ʻia māʻiti i teie ora tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou. Nō reira, ʻia maitaʻi roa paʻi tātou i roto i teie hepetoma tā tātou e rātere atu nei, nō tātou, e te ʻĒtārētia, ʻua mātau ia tātou, e mahana faʻaineineraʻa ia teie nō tātou, e tomo atu ai tātou i roto i te hōʻē tāpati ʻāpī, tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, e mahana faʻaearaʻa, e mahana ʻoaʻoa atoʻa nō tātou, i te fārereiraʻa tātou, e te mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou mau feiā ʻāpī, mau feiā paʻari, i roto i te fare haʻamoriraʻa, i reira tātou e haʻamori ai i tō tātou Atua. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. E faʻaoti tātou, nā roto i te tahi pure, tāʻu e hinaʻaro nei e faʻatae atu i tō tātou Atua. Tō mātou Metua here i te ora ʻo Iehova, māuruuru maitaʻi ia nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i tā ʻoe ra parau mau, te ʻevaneria mure ʻore, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamaitaʻi mai mātou i teie parau nā ʻoe. ʻIa nehenehe te reira e haʻamauhia i roto i tō mātou feruriraʻa, e tō mātou ʻāʻau, e riro atoʻa te reira ei manaʻonaʻoraʻa nō mātou, ei tiʻamāraʻa atoʻa nō mātou, tā ʻoe e hōroʻa mai ʻia faʻaʻitehia te ʻevaneria parau mau atoʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i te reira ʻevaneria. Nō reira tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi ia ʻoe i tō mātou tuahine Ana e tōna ʻutuāfare, taeaʻe Anselme e tōna atoʻa ʻutuāfare atoʻa, e tāna atoʻa tāviniraʻa ia ʻoe tō mātou Atua, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe i tō mātou tuahine Valencia, ʻoia ia tei rave mai te pae nō te haʻapaʻoraʻa i te pitopito, te haʻapurororaʻa, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoia nei tōna ʻutuāfare atoʻa. Tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe ia iho nei, e te tāreni tā ʻoe i hōroʻa mai i roto iāʻu nei, e tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou ʻo tē faʻaroʻo mai i te ʻevaneria. ʻIa nehenehe atoʻa e tauturu, e faʻaitoito atoʻa ia rātou, i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa iā ʻoe. Teie tā mātou pure, fāriʻi mai, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, ani atu e mātou i te pure, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.